Poslije ovog petna samo ću ubice. Ajde baci jedan vers na ne spominješ kurčine. Ajde baci jedan vers na ne spominješ homoseksualni seks. Ajde pazi ovog živca, vidi ga 2 sekunde već sam našivciran. I ne mogu odoljet, ne mogu vas na tribini 3 sekunde podnjet. Pazi lovlje, dere nas tako i od vas napravi groblje. A vi ste smeće, brate, ajde di su te jebene lopate. Pozdrav za brat na Rimu, ko da sam u jebenom filmu. I ovaj battle vjerojatno bi popljugo da me gore strip noise nisu počastili s pljugom. I boli me kurac, došao sam ovdje da se s njima Roma izurlam. Svaki monte jebote živce, ovo je battle 2 na 2, a ne 2 po 2. Opa! Život sve ružno gleda, dečki, ja ću zbiljno sić. Ko će prvi od vas? Život? Bilo je vrevo, DJ, znaš. Život? A nije nego ono... Kaj, ekipa, mrtite malo, ajde buke jebeve matere. Vrijeme je za streljanje, stavljam te na miša, ne bi me dobio, ni da imaš tekst napisa. Brate mili, kada bate brine, to je bomba, ovaj ovdje, tu je popuštena bomba, brate mili, ja sam dijete rata, bosanac, budo smrti, ja sam ovdje tata, daš kako s mikrofonom baratama, ovdje nema šanse, zato poslušića gdje, zakucam te kola Brown James. Ovaj ovdje dečko prije da je dobar, ali ja sam ovdje legenda, drito kao Jordan. Brate, nema veze uopće da ovdje repate, jer vaš dvojca uopće pojma nemate. Brate mili, kak bi reperi jebo sve to izgledaju ko Žoni Crtića, a je to! Opa! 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 Čej samo plješe, nema riječi. Kako se vama čini da vas čujemo? A šta bu jebote, Ovaj šta viće bu? ovaj viće je, ovaj viće daj. Sve je dobro. King Belaj, ti si idući, jel? Može. Uraz. Brz. Gangsta shit, sine. Adame, što si se uhočio? Izgledaš ko da godinu dana nisi umočio. Vidi živca. Ajmo, stati malo. Da, a vidi živca. Izgledaš mi bolesno, sine. Jebo je Adama, sa koluje od side. Šta je? Piška. Dobro, ide lako, da. Adame, da, ovo je biblijska priča. Adame, gdje je Eva, da vidi šta je zmija. Da, to jebe se na Betlu. Sarajevo, popioš getu, da, popušio si moje u hitu, malo za promjenu, da ti uvijek ne dobivaš u pač. Što je ovo, sine? Adame, ajde ovdje, pokaži sise, svi znaju da si jebena feminina pička, svi znaju da pišeš te rime. Ajmo ovdje vi. Ajme, majko. Ajme. Ada nije na prijam. Ada može. Ajde, odmah. Ajmo vi. Ajmo bit! Ovdje mjeli sada da sam tekst napisao, jer ne može verovat kako Boga dobro stisao, ali jasno mi je to reperima ne da mira, dok je iz glave repa bolje nego niz papira. Sada ja neka srednja, volim me pune strate, poleznička pome znanja, Adama bi repali, vi dečki niste zdravi, repajte mi na kurac dok svršava vam po glavi. Ovdje sada pičke oba dvojci, u kući Zagreb i samoborci, brate bili kod njega brava siromašni duh, što ne struješ doj sa jaja pa si mače ga na krug. Brate mili, ovo je King Belaj, jednu stvar snaj, doktor Adam radi pobačaj sada. Još jednu stvar za kraj, brate, sad ne sam dobio tebe i njega sam polovio. Od sada puše na ovu zvijezdu, brate mili, popušiš kurac meni i u zvijezdu. Nisam još se povezao. Lex man. Ko je Betu? Pljesak za Belaja! Adama Živca, ajmo pljesak! Uku ekipo! Gdje smo na Betu
da vas čujemo! Au! Ekipa! Šta bi vi jebika, ja bi treću rundu. Treća runda ide pod buc, evo. Hoćemo treću rundu! Treću rundu, ekipa, da vas čujemo! Bravo, pičko, materina. Ajme. Samo da dođem sebi, malo sam uzbuđen. Uzbuđen sam no homo, samo da dođem sebi.